Sini presiden bahaya orang orang kali kamu, terus pakai sungai ini mau lakukan apa? Jalan ini cuma apa dia yang pada yang sudah cuma yang sobo. Jalan sendiri ya sini parti yang depan itu, bikin parti yang pada yang sudah cuma yang sobo. Jalan ini parti yang depan itu, bikin parti yang pada yang cuma yang sobo. Nama kota terjadi swagotam. Nama kota terjadi swagotam. Nama kota terjadi swagotam. Kumara parti yang pada yang sudah parti yang pada yang cuma yang sobo. Kumara parti yang pada yang parti yang pada yang sudah cuma yang Motha ki, Bharat Mata ki, BJP, BJP, BJP. बोलो भारत माता की जय। मोदी जी जिंदाबाद। मानिक शाह जी जिंदाबाद। राजीव पटेल जी जिंदाबाद। तिप्रा साहब लोग तो तिप्रा साहब लोग तो आयो लोग तो तिप्रा साहब लोग तो आयो लोग तो ओके Yang hari Tipra Motha nang asap tin samkhai tawai tin tan bage biji Bana Romkha Belakina hambai narok news media rok no tini onong ni je question oboni answer narok singka je tang abo sanani no nangka tini ang tini salchaya kabak kudukma salni sikang ni simino Tipra Motha no je pru chengkha jeng bubagra bai jeng Congress ni simino bubagra bai lebi tongmani aboni porebo 2018 jeng cholo paltai ni ek somoy jeng BJP tongkha klaika sini ojade unko 48 kormchari MDC bo tongo belakina samu tanglai mani Kaya abani yagulo sung Tipra Motha no songsaka Tipra Motha songsawi pemani yagulo hadului bodului sawi kelaino peka tini kabang ma boror anu comment kayo text kelayo kaya ba WhatsApp text kelayo kaya ba Facebook text kelayo ang nai tong boni comment dok o tini ngakai nang engko BJP party ko rangmani yathang ama herok sini pokowang mo tonggo engka actually ang sarai kok sawo poriskar kok no sawo rangman ni jatngakai tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya pano ani je logio tongnai ani Tipra Motha ni kabangma MDC rok kabangma MLA rok saimano je Bidhan Sabha ni sigang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang mani ko sika non o party ni yakari phedi ang approve phaiye angli himale ang sarai be tongmani musungo kaham bai tongmani musungo Tipra Motha khlaika Tipra Motha ani samung je nangsak jorote ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore kabangma chokranto solika nang zonal chairman yakagara dingka yakari borikha Tongwi tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni khaje tini actually ango BJP party o phaimani obang phaine musungui phaimani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi ni dagari ma haiklayo akop no te buskang ni salang sai klaya nang angkai borok bai ang jepuru kisa jepuru nai ni di rajniti o jaga ngi tongkha borok ngake Tiprasa no Tiprasa ni thungi tongo otoso sakao ngake BJP bai nya alliance dong main kok BJP banyak alliance tonggo neta by neta ngakai mili laijak neta by neta ngakai gedal lai rasniti tingi tonggo arci ni public rok no ngakai Tiprasa ni ajaga ono kiklai rika bulai tonika walai tonika hak heklai tonika ngangang o jaga wo jodino nang leader nono sung budri uichi ni boro rok budri uiti sawi nono leader sanami rok ngakai nang Tiprasa ni kok no sadi tangile nang tesa o jaga ketawi nang ke mili tongnai abar public no ngakai chunghai salami boro rok no ngakai walai bulai tonika bani Niti abo ani moteng jaglia ang sarai nyo saka rajniti ingke ba soi nyo rajniti khlaisi di ar dofa angka ba soi nyo dofa khlaisi di iya ke ba rajniti khlaisi nai iya ke ba ang dofa ni samung ke ba dofa haya ke ba noga asugui nok ni samung khaisi nai hini tongmani jorawo ang o jaga obono buji khaje gurutto sabonuri tini ama haikok khnamani pore ani ajaga ni MLA buibuya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koligrup tongo ke bokol khaini keri khorso khorni bade othoso ang
Facebook rogo kisa comment khaika ango jagani niti no hamjaglia airline sungmi thangka airline sungmani jorabo airline singna ni ngai tam dorkar banang jati dofani kok sanani nga ke airline sing nga airline timote tongdi yang sakao nga ke airline so tongo yang bisingo nga tiprasa a sentiment bai ke sungno walai bulai ke toni ru ke abo lap gari jakhan ani mote abo no airline sus tongo nga direct no norok neta si rasniti khai tong phai nga ke sungchini public rok sung direct haibin tamba ar abo ni bisingo te kaisa kok nga ke chini ang darano mantri chini mantri sahib haibon ani byaktigoto ti ang bono bo ani ar bufayung hisabe ani no thango ani kam hamya kus khobor nawo hanga ang saba apon abo ma buji sinai bele na ani apon ni anti Motha ni ang ado bo boro ajago ani kam hamya si khobor na liya chini o jagao chini sonjit ani batija mondol president bo botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kaham na ui tong hanga ama hai khino chini o jagao je tini join khepeni rok bahai na kaham hamya borok bonno ui tong je beskangni salate bonuk jaknai tini kabangma borong saw asuk nin jati dofa au jati dofan bagin tongu ang tasuk sal kintu norok si rasniti khlayu ngakai norok se BJP bai alliance ke tongui tongu ngakai sung sababik tongnai rok ngakai sung direct no khege tangkhaba hedi bana direct no khlai ke chakhable ga direct no khlai peke borong nangjagli aba borong yago yapari ho kano sini bipin ani chuta bai sini central ni GS ar o jagate kaisa kok nai nei ke ang compare khai nai nei kha dini baksa borok sauje rang busuk mani phaikya ni ang 1 taka rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki ojaga sarai tongo chini mukhyamantri tongo oboni sikang bo mukhyamantri bini chamber tolangi kok saka guruttori umen kok na kai angke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati be kok saka chini bipin Debbarma chini GS ojaga bo kok salaiga kabangma angke kok salaimani karon tini ojaga ang nai ni kha je sabo apon sabo por ojaga sijagi thangka tini ani bkha koi tongmani nukha borok ni ang system chajiya kabangma joro chin Tipra Motha ni system chaliya sawi ni kya system kri kha je jagao niti kri kha jagao ang bahai ke tongsi nei ba a jagao ano jotesto personally khobor na kha chini takuk bipin GS ni oro torjagi tong yai ban khobor na kha chini batija sonjit jotesto thango phaiya khobor na chini da bikas mantri tu difana nok kisi misi ko thangi maisa hui thui mukturi thangi phayu nok ang ta dino wa wana kha nobar wati ba phai tongmani jora nogro da baitringi sebjak no mantri tu lokhang du dusma sano ni kiri kha jak abono dinini dino te kaisa kok ngakai kabangma borok tabuk sawo nukjaga nun nini tomung nukjaga ni ano baksa comment khai koru ani tomung hamia ngakai nukjaknai ani tomung kaham ngakai norok borok no jesek ban rominar na ni nagi borok no rominar gi mangalak এবং তিনি যে ফাইনি রক বাহাইনো বরনো কে বো ফাইজি ni chungni hini tubiya borok bo compare khika nai kha je ajaga tamo tongsi koyekjon borok je o bini thani commission na hari chawi tongnai aborok simi koyekjon tongsiwo baki borok le jokton bkha baileja bkha thileja bkha baileja ge rajniti no khaijina ningang national party no phai sung alliance tongyewi sung direct no rajniti khainai a kokno chongmino sung tini o jaga joining khlai peka खराब busuk tu phekan ni loi खराब busuk borok hingangke apatot 230 poribar ni bisingo 920 butar tongo ga abono karibo tini o jagao dabu thasinga ngasu tongpuru kol khainai kabangma borok tongo dara nungtangi thampuru sungno salanglia nung nini kok kanawi sing Tipra Motha phaimani nung si tabu o jagao kri ngakai tangi nin logi sungno talangia ni borok ano kok sahor kabangma borok kol kheke borok no bang nongni channel ni bisinti kok kasaro norok no bang khibia tambagi ngakai ang norok no tuwi phainani musungya ung tongmani hinpano norok phainani musung ngakai norok nanga kari kabuya tini puile ya pedi sedrop siko beskang ni salo sung step by step samung tanglainai a samung tang thiniwo sini mondol president sini o jagao sini mantri sini takuk bipin Debbarma bo GS hinpano jotesto guruttori hui ang arte kaisa BJP party o obono nukha Tiprasani bisingo guruttori mani o party o nuk phaika kuno national party o অবহাই বড় GS পার্টি নি GS রিমান আং বিয়া কমসতে যে মর্যাদা রিজার্ভ মানে Tiprasano মর্যাদা রিজার্ভ মানে কে আবনি বিসিংহ তিনি কবামা কক সানন্ত দং রিসানো প্রমোট থাইকা বিজেপি পার্টি নি হইতে না প্রমোট থাইজাকা আর পার্টি নি হইতে না তিনি অ পার্টি ন মহারাজ রাজ পরিবার নব সম্মান লিখা মহারাজ বীর বিক্রম কিশোর মানিকো নি মুঙ্গই অ জাগাও বীর খুংখলা খলাইকা অঙ্ক ব্রু রিসেটেলমেন্ট নি খলাইকা তিনি হাতাই গতর o party ni bising tini khlai jakha ama kabangma kokno salainan tongo beskang salte salainai samung tanglai samung tanglai te samung bai sumnuk jalai kok salainai hambai